Sa mga pangenot na bareta, Bagyong Betty posibleng day naman mag-landfall. Alagad madarapan ni mga pag-uuran sa nasyon. Biyaheng Catanduanes, Tabaco, vice versa, balik normal na. Santa Cruzan kan mga PDL ginibo sa Legazpi. Filmmaking workshop ginibo katakod kan Tabak Festival. Asin bagong pasyaran sa Legazpi patok sa nature lovers. Maray na hapon, Lunes, Mayo 29, taong 2023. Uninan mga baretang Tatak Bicol. Madadangugman ang mga baretang ini sa 88.7 Radyo Oragon Catanduanes at si 90.7 Radyo Oragon Legazpi. Sa detalyes, Bagyong Betty posibleng dain na mag-landfall. Alagad madara pa manliwat nin mga pag-uuran sa nasyon. Hain na iningunyan aramon ta sa report ni Carmelo Balya. Kasubagong aga kan maisihan kan para sirang si Tatay Benigno sa personahes kan Coast Guard Bicol na igwa pala na nakabanderang gale warning. Kasabay kay niyan pagpagirumduman da sa indakan ahensya na bawal na munan paglawod. Aminadong dakulan epekto kinisindang hanap buhay. Alagad kay ipuhan da magsunod para makaibitar sa diskwido. Kung dahil makalawod, may warning ang ano. Nag-iba kaming trabaho, kung kontraksyon. Alas 5 kasubagong aga kan magpaluwas din gale warning ang Pag-asa. Kung sa inkabales sa may mga nakabanderang gale warning, ang Western Coast kan Camarines Sur, Albay asin Sorsogon. 2.8 sundo 4.5 ang posibleng langkaw kan ukol, na delikadong maray urog na sa mga saradit na lutang pandagat. Manuring namataan sa distansyang 470 kilometers east of Apari, Cagayan, o kung saan iyan man nasa rayo na 475 kilometers east of Calayan, Cagayan. Mientras tanto, padagos man nakabandera ang Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 sa norteng porsyon kan Catanduanes, partikularmente sa Caramuran, Viga, Gigmoto, Panganiban, Bagamanok, asin Pandan. Signal No. 1 naman sa norte sirangan kan Camarines Sur, partikularmente sa Caramoan, Garchitorena, Lagunoy, Tinambak, asin Seruma. Signal No. 1 man sa norteng porsyon kan Camarines Sur, partikular na sa Vinsons, Paracale, Jose Panganiban, Kapalonga, Talisay, Daet, Mercedes, asin Basud. Bagat na na-enhance kay niyang bagyong si Betty. Although paparayo naman ini sa tuya sa Bicol, alagad na papakusog man kani Andoro sa bagat. Sa pinakahuring forecast kan Pag-asa, para mientras na nagluway ang hiro nin bagyong Betty, dain naman inipiglalao man na malandfall. Alagad padagos na madaranin mga pag-uuran na posibleng mamamatean sundo Miyerkules. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balya. Biyaheng Tabaco, Catanduanes, vice versa, balik normal na. Detalye sa report ni Nomer Corporal. Inamayan kang 28 anyo sa si Jarais Osirin ang pagpasiring sa Tabaco Port sa Tabaco City kasubong aga. Kan maisiya na balik na liwat ang biyahe sa pantalan pasiring sa isla kang Catanduanes. Istorya niya, kasudma niya pa plano mag-uli. Maray sa nadang naisiya niya tulos na kansilado ang biyahe pasiring sa isla pun pakasudma. Apwera sa pagal, sayang sa nada sa pamasahe, kung sa ingikan pa siyang syudad ning Naga. Mas dagos, maaabala mong bagang matatambay duman, sayang ang aldaw. Imbis na makauli ka na, di ka pa makauli, dagdagan ang pagastos. Mas duman ka na lang magastos kasi matambay ka paligdi. Pigpapasalamat kang 36 anyo sa si Rodrigo ang pagbabalik ang biyahe sa nasabing pantalan. Pauli kaya siya sa Birak. Medyo siya, risky pero grab na namo ta kailangan talaga namo magbalik ni Catanduanes. Maski nagtaas na ring signal number 1. Sigun kay Assistant Port Operation Officer na si Noel Rebostillo, matapos kang pigpaluwas na abiso kan Pag-asa, dapit sa maraot na kamugtakan kang panahon darakan bagyong Betty. Alas 2 ning hapong kasudma, tulos manindang pigsuspender ang biyahe pasiring sa Catanduanes, kung sain uminabot sa 16 pasahero ang na-stranded sa saindang pantalan. Alas 8 namang kasubong aga,
kan naibalik na ang biyahe matapos na itugot na kang Philippine Coast Guard na pwede nang maglawod ang mga darakulang lunadang pandagat. Kaso hapon, so passenger na stranded digdi, nasa 65 na ang naka-listed na stranded passenger. Tapos so gabos man na Roro Bisel, so walo, yaon digdi sinda nag-shelter, ta medyo kalmado kumpara duman sa Birakda. Nag-resume kita kasubagong alas 8, may duwa na nakali sa tuya pa biyahing Birak tapos Kalolbon. Aminado naman si Achilles Galendez, pamayok ang Matnog Port, maski nga ni bako kansilado ang biyahe sa Sendang Pantalan. Kasudma, may nagkapirang kapitaning Roro vessels na dain na nagpirit pang magbiyahe. Darakan makukusog na ukol asin makukusog na duros. Kasubong aga, balik biyahe naman ang mga nasambit na Roro. Discretion po kang discretion kang mga kapitan kang barko na ang iba dahil na naglayag, ang iba man na naglayag haluyon makaabot dahil nga nito man sa medyo masama ang panahon. Pero never man po, dahil man po nagsuspend kang biyahe, kundi ang mga kapitan mismo kang barko ang nag-decide na dahil magbiyahe kang ka Sumanggi tapos kaninang madaling araw dahil nga sa sama kang panahon. Darakulaon da ang balon tapos makusugon ang hangin sa laot. Maski pigtutugot na ang paglawod kan mga darakulang lunadang pangdagat, maygot manggiraray na pinagbabawal ang pagbiyahe kan mga saradit na lunadang pandagat. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Mental Health Awareness Symposium ginibo sa Santo Domingo, Albay. Detalye sa report ni Carmelo Balya. 78 piling hobines gikan Barangay San Andres, Santo Domingo, Albay ang pigtiripon kan weekend para sa Mental Health Awareness Symposium kan Bantay Kabataan Kausa Program o BKKP. Parte pa ini kan Mental Health Awareness Month na pigse-celebrar ngunya na bulan. Saro sa mga pigtungkusan sa aktibidad ang kausa asin maraot na epekto kan stress. Sigun sa mental health advocate asin co-proponent kan BKKP na si Anthony Sambacon, sa modernong panahon, saro sa pinakapigtatamaan ng stress iyon hobines. Na kung dai maagapan, nauuli sa anxiety asin depression, na kung minsan ang pagtitrikan sa diring buhay o pag-suicide ang napipiling solusyon kan mga napipilitan. Kita namin na siguro isa ito na pagbubukas ng pinto para sa ating mga kabataan, lalong-lalo na yung mga nakakaranas ng depression, anxiety, or hindi man nakakapaglabas ng kanilang saloobin, at least ngayon may paunti-unti ma-encourage natin sila. Para sa grade 11 student na si Shaira, positibo ang darakan aktibidad sa iya. May mga pangyayari da kaya na paghuna niya normal sa naman na mamatean. Alagad indikasyon na palan kan pagkakaigwan ng stress. Mas lalo ko pong nakilala yung sarili ko sa simpleng assessment po na binigay nila. Sobrang pasalamat po ako sa motivational words po nilang i-share sa amin para po maging inspiration po sa aming mga kabataan tulad. Paliwanag ni Sambacon, pagsabot asin suporta kan pamilya, maging kan mga tao na nakapalibot sa taong may mental health problems, anliabing nga ni makatalingka sa siring na sitwasyon. Mga kabataan natin, ito yung pinaka-prone kasi. Unlike sa mga nasa may mga asawa na, medyo may edad-edad na, sila na parang kumbaga sa kinain, nadadigest na nila ng maayos. Pero itong ating mga kabataan, they are very fragile, they are very prone sa depression, and kailangan talaga ng guidance. Sigun kay SK Kagawa Jane Balino sa Roan Barangay Ninda sa may pinakadakol na hobines sa Indang Banwaan. Kaya apwera sa pagkundusin ng paliga, binilog man ninda ang Mental Health Awareness Symposium nga may edukar ang kapwa niya hobines. Come up po with this idea since very active man po sila sa mga activity. Grace po karikay kang mental health awareness na which arami man po na long term po ang benefit kayo sa inyo. Mientras tanto, bukas ang BKKP sa mga mauot na magpakundukta manin siring na aktibidad. Mag-text o mag-message na nasa sa indang Facebook page. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Santa Cruzan kan mga PDL ginibo sa Legazpi City Jail. Asin bagong pasyaran sa Legazpi patok sa nature lovers. Yan asin iba pang bareta sa samuyang pagbabalik. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano,
Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Sa imong ka nagpapadagos na pandemya, daima nag-uuntok sa pagriparo, ang satuyang satiring partido, ang Ako Bicol Party List, yaon pirmi sa pagpadangat kan mga kasaraditan, sa tabang kan manto ni ina, ano man na panahon, hain ka man sa Kabikulan. Viva la Virgen! Viva Nuestra Señora de Peña Francia! Nagbabalik ang Ako Bicol Online TV. Santa Cruzan kan mga PDL ginibo sa Legazpi City Jail. Ang mga eksena aramon ta sa istorya ni Carmelo Balya. Santa Cruzan sa laog kan kulungan, abay posible palan. Yan ang pinatunayan kan Legazpi City Jail sa indang selebrasyon kan Flores de Mayo. Napapalibutan man in rehas, alagad dai naging kaulangan sa nasabing manihamiento na maisilibrar ang kulturang kinatudan. Kaya naman sulot ang sa idang nagagayo na nagaon, dai man nagpahure sa pagrampa ang mga PDL kan Legazpi City Jail. Saro sa mga ruminampang PDL si alias Jane. Siya ang napili bilang Reyna Emperatriz. Sabi niya, dai niya namamatean marin kapungawan sa iyang pamilya. Darakan mga siring na aktibidad, kaya dawa na sa laog kan kulungan, pasalamat man giraray da siya sa mga espuersos kan pasilidad. Wag lang po tayo mawala ng pag-asa na kahit nandito po tayo kasi gumagawa na rin po ng paraan yung BJMP para at least hindi po natin ma-feel yung lungkot at kahit papano maipaano natin sa pamilya natin na okay lang tayo dito at hindi tayo papabayaan ng BJMP. 11 lalaki at 11 babayeng PDL ang napiling magbali sa nasabing aktibidad. Pinartisiparan man ini ni Jail Officer 1, Journalist De Leon na nagserbi bilang Reyna Elena 1. As in Jail Officer 1, Glenn Reyudique bilang Constantine. Sigun kay Jail Senior Inspector Fernan Sunga, 11 PDL ang nagbali. Obheto kan aktibidad na maipamati man girare sa indang mga PDL na dawa nakakomiter ang mga inining krimen, parte man giraray sindakan komunidad. Bagay na matao man ng inspirasyon sa mga PDL para sa dagos na pagbabago. As part of na rin nila ng social life, himik dito kaysa sa labas. Kumbaga, mas safe. Ang mga ginamit na arko gibo man mismo kan mga PDL. Ang Welfare and Development Section kan fasilidad ang nag-organisar kan nasabing aktibidad. May tema ining Santa Cruzan sa Barangay Bagong Pag-asa na apwera sa pagtaong gugmaan sa mga PDL sa man ining fundraising activity. Ng ating nagpa-join tayo ng ating personnel para ipakita sa kanila na talagang nakikibahagi tayo sa programa. Huli sa magayon na resulta kan aktibidad, plano na kan manhamiento kan Legazpi City Jail na iniyan gibuhon na taon-taon. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balya. Filmmaking workshop ginibo katakod kan Tabak Festival kan Tabaco. Detalye sa report ni Nomer Corporal.
para sa mas mapabaskog na kaaraman sa filmmaking. Lampas 30 individual ang pigpaisararom sa Peliculab 2.0 Filmmaking Workshop. LGU Tabaco ang nag-organisar kaini. Sigun kay Francis Balingbing, parte ang workshop sa papaabot na selebrasyon kang Tabak Festival na nakatalaan gibon sa masunod na bulan. Asin saro sa pigaabangan digding aktibidad, iyo ang filmmaking contest. Kaya bilang paganda asin para mas magayon ang film production, liwat nindang pigkondusir ang nasabing workshop. Narapito kadakula ang komunidad kan mga filmmakers. Pero piga-aspire mi, nakahiling kami ning potential kang pinuunan mi so pelikula last year. So, sa paagi kay ning filmmaking workshop na ini, masisiguro mi na mas ma-develop pa, mas mahun pa sa mga skills ninda. Kan mga nakaaging selebrasyon, limitado sa na ang pwedeng magbali sa nasambit na filmmaking contest. Alagad ngunyan, bukas na ini sa kagabsan. Kaya naman sa nasambit na workshop, manlain-lain na grupo ang nag-approbichar para sa mga dugang na tips na pwedeng manudan. An 20 anyos sa si Maria Divine Opolinto kan Tabaco National High School. Ugma sa mga bagong kaaraman, share to dang magamit niya ang maniba-ibang shooting as in editing techniques na ipigtukdo sa inda. Bale, nag-join po kami digdi is talagang for experience kasi muyami talagang ma-experience, makoleg kami mga experience para kung ano man susala mi digdi, garo mas ma-improve pa kung anong igwa kaming talent. Ang grupong Ad Astra kang Bicol University, ang saro sa mga naimbitaran kang LGU na magiras kang sa indang kakayanan asin mga karaman dapit sa filmmaking. Huwag kayong matakot kung hatingin nyo hindi pa kayo, like parang, ay malito, ay bakit ang parang pangit neto? Lahat naman tayo nagsisimula na pangit ang gawa. Let's admit it. Lahat naman tayo magsisimula sa mga ideas na basura, quote-unquote basura or quote-unquote hindi maganda. But the important thing here is you are trying and you keep on trying. Mientras tanto, sa Hunyo 9, anuring aldaw kang pagpasak ang siyam na entries para sa nasambit na kompetisyon. Sa Hunyo 22 naman, maaaraman kung sisay ang uminangat sa Tabak Festival Filmmaking Contest. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal. Bagong pasyaran sa Legazpi patok sa nature lovers. Bisitahon tayan sa istorya ni May Arango. Nature lover ka ba? O kaya naman hilig mo ang pag-camping na ika na magrayo pa? Hulita sa syudad ng Legazpi, igwang bagong pasyara na makukua. Yan ang mainit na pinag-uurulayan mo niyan na may paho view deck and campground na makukua sa Purok 5 kan Barangay Bangkerohan. Taano tapig-uurulayan? Apwera kaya sa mapreskong kapalibutan? Matatanaw man digdi an albaygol? Kabubuldan kan maanito asin sorsogon? Day man syempre mapahuri an gayon kang bulkang mayon. Na tunay na Instagrammable. Yan ang inuyo na ni Salve asin kan sa iyang barkada matapos na mahiling ang pasyaran sa social media. Di nadasin da nagduwa-duwa pa na inipurbaran. Matanglay magpataas pero pag yung kaniduan okay lang kasi subyo pa ga. Tapos na-enjoy ka magpuro picture tapos dyan so may tubig-tubig sa baba. Saro sa walong magturugang natag sa diri kang pasyaran iyo si Wilfredo Lorenzana. Istorya niya nagkapirang beses naman nindang binalo na ipabaka lang nasabing lote na nasa 100 square meter. Alagad mas pinili na sa nadaan ninda ining pagayunon hasta nagdesider na buksan na sana sa publiko. Naitakwang pamasana, bako pa man mga pamasanan, mga ilingon digdi, bako pa man sa mga malo ng gastos. Nag-iisipan digdi ka ganyan sa suba ki balsa ki kung may magluwas sa kayan bagang may sakayan na magluwas diyan sa dagat na Huli tabago pa sanaan pasyaran, mayo pa digding tubig asin ilaw. Alagad asigurasyon ka manihamiento ligtas digdian mapasyar. View deck, tapos pwede man po mag-boating, tapos mag-fishing. Tapos, iyon na lang po sa mga amenities good for picnic po siya, camping, mga worth niya, 500 sir ining duwa. Tapos ito sir na mga family, 1.5 po. Hagad sa nakamanihamiento kan mipaho view deck and campground sa mga mabirisita, mantiniro ng kalinigan kang pasyaran nga ni mamantinirman ang kagayunan na igwaini. 20 pesos sa naan entrance fee digdi, kaya pasyar na asin mag-ugma. Para sa mga baretang tatak Bicol, May Arango.
Asinyanan katiripunan kan mga baretang tatak Bicol. Ako si Jen Nunez. Salamat.